Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ on sekizi, cumaertesi künü. Mayısnıñ on sekizi, qırımtatar halqınıñ tarihında facialı kündir, sürgünlikniñ yetmiş beşinci yıldönümi. 1944 senesi mayısnıñ on sekizinde başlanğan facia yıllarca sürdi ve teessüf ki, alâ daa bitmedi. Bugün Kıyivde keçirilgen hatıra tedbirleri aqqında mühbirimiz İmran Üseinov tarif etecek. Selâm aleykum, zenaatdaşım. İmran, eşitesiñmi bizni? Kıyivde sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına bağışlanğan tedbirler nasıl tarzda keçti? Aynı bu yerden, bu Ukraina Milliy merkez, Milliy sergi merkezidir, saat ekide mında Sergi açıldı ve bu sergide çoq installâtsiyalar körsetildi, bu em video installâtsiyalar, em interaktiv installâtsiyalar edi. Bundan da ğayrı, elbette, bizim milliy sanatımıznıñ sergileri de kösterildi, arqam artında olarnı ise seyir etmege olasıñız. Bundan da ğayrı, bu sürgün vaqtında ve sürgünden soñ yaşayış aqqında ikâye etken Şeyler de müellifler mında topladı. Bu, qumandan başlap kelin quşağına qadar Quranlar, şallar ve diger, yani bütün yaşayışta kerek olğan şeylerdir. Ve keliñ, biz aynı bu sergide bu sürgünlikniñ, bu facianıñ sağ şaatını rastketirdik. Keliñiz, o ne bizge aytacağını diñleyik, İzet İzedinovnıñ lafı. Ebet, bu şeyler bizim başımızdan keçti. Nasilstvennıy deportatsiya degen şey kim bir milletniñ boynuna tüşmesin. Bu pek ağır vaziyet ve pek acınıqlı şey. Mına 75 yıl toldı bugün. Men özüm şu 75 yılnıñ içinde 68 yıldan berli milliy arekette iştirak etem. Çapqalap yürip, Moskvalarda deysin, başqa yerlerde deysin, yürip, bir kesek kâğıtlar, mektüpler yazıp, milletimizi qaytarıñ öz ana-Vetanımıza dep küreşip yürgen. Naz başladım beşinci sınıftan, birinci kâğıtımı men yazdım Stalinge. Stalinge yazğan edim, niçün biz, bizim millet yaşay Özbekistanda, bizleri qaytarıñ Vetanımıza. Sergi keçken soñ resmiy qısımı, rekviyem kontserti başlandı ve onı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko açtı. Ondan da ğayrı, Jamala yırcımız 1944 adlı yırnı icra etti ve mahsus Qırımdan davet etilgen artistimiz Seytabla Memetov de çıqışta bulundı. Keliñiz, bu kontsertte, bu merasimde bizim milliy liderlerimiz ne aytqanını diñleyik. Men bilesem, Litvaniya Seyminden soñ başqa memleketler de qırımtatarlarnıñ sürgünligi genotsid dep tanır. Sürgünlik halqara seviyede genotsid dep tanılacağına ve bu Rusiyege basqı köstermek içün daa bir alet olacağına ümüt etem. Saat dörtte bütün iştirakçiler ve diger qoşulğanlar maşinalarğa oturıp, maşinalarğa bayraqlar alıp, maşina avtoyürüşini başladılar ve bu yürüş ise Ukraina sergi merkezinden başlap meydanğa qadar devam etti, Mustaqillik meydanına qadar devam etti, anda ise otuzdan ziyade maşina iştirak etti ve, elbette, çoqusı yaşlar edi ve olar bu merasim aqqında ve bu kün aqqında, bu facia aqqında neler tüşüngenlerini keliñiz, diñleyik, buyurıñız. Bizim ecdatlarımız bu künni unutmağanı içün men bu avtoyürüşte iştirak etem, bütün halqarağa qırımtatarlar bir olğanını köstermek içün. Maşinalardan tüşüp, iştirakçiler matem mitingine qoşuldılar, anda ise bizim milliy liderlerimiz öz sözda söz aldılar ve çıqışta bulundılar. Çoq adam toplandı, tek qırımtatarlar degil, diger. Maalede yürgen, kezgen insanlar da qoşuldı ve destek etti bu matem mitingni, yani oña qol tuttı. Ve keliñiz, bizim vatandaşlarımız bu mitingte nasıl duyğularnen olğanını diñleyik. U nas poyavilas ideya sdelat proektsiyu na. Bu leyha Hırsızlanğan Qırım sergisi çerçivesinde keçe. Esas maqsadımız, bu künge daa çoq diqqat celp ettirmek ve daa çoq insanlarğa bu facia aqqında aytıp bermek, hususan yaşlarımızğa. Onıñ içün leyhanı böyle zemaneviy şekilde yaptıq. Siz şimdi 3D Mapping adlı leyhanıñ teşkilâtçısınen teşkilâtçısını diñlediñiz. Yani bu bu merasim endi bütün bu künniñ yekünledi demege mümkün ve bir de bir Ukraina sergi merkeziniñ binalarından birisinde böyle bir videoproyektsiya yapıldı. Ve anda 1944 senegece, 1944 seneden soñ ve 2014 senegece olıp keçken vaqialar qısqa, amma açıqlana. Ve umumen alğanda, bugünki kün pek böyle duyğulı, duyğularnen toldı ve keçken adamlar, Yolda rastkelgen adamlar, avto yürüşta ve mitinglerde qırımtatarlar olmağanlar öz duyğularınen qırımtatarlarnen paylaşmağa istediler. Bu daqiqa mende başqa malümat yoq. Söz sırası, bu on sekizinci mayıstan on doquzıncı mayısqa keçken gecesi, bu müzey gecesidir ve aynı bu gecede çoq müzeyler öz qapılarını aça. Ve Ukraina Milliy sergi merkezinde qırımtatar sergisinen, qırımtatar tarihı sergisinen müzey açıq. Halise. Sağ ol, zenaatdaşım. Ürmetli seyirciler, İmran Üseinov Kıyivde qırımtatar halqı sürgünliginiñ qurbanlarını nasıl hatırlağanları aqqında aytıp berdi. Ukrainada sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdılar ve Kıyivdeki Mustaqillik meydanında matem mitingi keçti. Ölgenlerni hatırlamaq içün tahminen bir buçuq biñ insan toplaştı. 75 yıl evelsi 1944 senesi mayısnıñ on sekizinde yarımadadan birinci eşelon çıqtı. Umumen sovet akimiyeti yarımadadan 200 biñ qırımtatarı sürgün etildi. Olarnı Orta Asiya, Qazahistan, Özbekistan ve Uralğa yolladılar. Birinci seneleri açlıq ve hastalıqlardan sürgün etilgenleriniñ aman-aman yarısı elâk oldı. Qırımğa olar tek 45 yılından soñ qaytıp keldi. Lvivniñ merkezinde Rustem Eminovnıñ Unutma degen sergisi açıldı. Sürgünlik yıllığına şeerniñ baş meydanında üç tilge tercime etilgen cedveller qoyuldı. Lviv sakinleri Sükünet daqqası aktsiyasına qoşulıp, matem rekviyemini keçirdiler. Bundan soñ birlikni temsil etken Ukraina bu Avropa adlı fleşmob keçti. Aktsiya iştirakçileri ukrain, qırımtatar ve Avropa bayraqları tarqatıldı. Mı ne zabuvayemo, mı pamyatayemo. Unutmaymız, er bir şey, bütün bizge yapqanları aqlımızda. Bunı körgen insanlarnı da iç bir zaman unutmaycaqmız. Menim ikâyem böyle, Vatanımda yaşamasam da, yüregim anda qaldı. Meni serbestlikten marum etken insanlar yaşağan yerde yaşap olamayım, amma men mıtlaqa anda qaytacam. Sovet Birliginiñ dağılmasından soñ biñlerce qırımtatarlar Vatanına, Qırımğa qaytıp oldı. Bundan evel aman-aman yarım asır devamında milletimiz sürgünlikte oldı. Ukraina mustaqilligi zamanında qırımtatarlar yarımadada yañı yaşayış qurdı. Amma 2014 senesi Qırımnıñ Rusiyenen işğal etilmesi çoqusı insanlar içün daa bir sürgün etüv oldı. Sinaver Kadırov bugünki künde Qırımğa kirip olamağanlarınıñ birisi. Birinci ve ekinci sürgünlikte ayatı aqqında o, bizim mühbirlerimizge aytıp berdi. Sinaver Kadırov bizni Kıyivdeki evinde qarşılay. Bizni aşhanege kirsetip, qave pişire. Qırımtatarlar içün bu bir adet. Sinaver ağa qave pişirgende ukrain ve qırımtatar tiliniñ beñzerligi aqqında ikâye ete. Men bellesem, ukrain tilindeki nenka sözü türkiy nene sözünden kele. Balalıqta Sinaver anasından Qırım ve 44-nci senesiniñ faciası aqqında pek çoq eşitken. Olarnıñ evine mayısnıñ on sekizinde saba kelgenler, azırlanmaq içün on beş daqqa berilgen. Çoqusı qurşunğa tizilecegini tüştü. Qurşunlavğa neler alacaqsıñ? Onıñ içün çoqusı özünen Quran aldı. Qırımtatarlarnı sovet akimiyeti nemselernen işbirlikte qabaatladı. Eki kün içinde bütün halqnı yarımadadan çıqardılar. Territoriyu ogrodili. İnsanlarnı alqağa alıp, askerlerniñ nezareti altında tuttılar. Maşna kelgende insanlarnı anda yüklep, vokzallarğa çıqara ediler. Mayısnıñ yigirmisinde saat on altıda operatsiya bitti. Qırımtatarlarnen tolu 67 eşelon Orta Asiya ve Uralğa yol aldı. Biñlerce insanlar yolda elâk oldı, ölgenlerni cıymağa imkân yoq edi. NKVD malümatına köre, Qırımdan 190 biñden ziyade qırımtatarı sürgün etildi. Qırımtatar milliy areketiniñ azaları bildirgenlerine köre, bu raqam 240 biñni teşkil ete. Sinaverniñ babasınıñ qorantasında yedi bala olğan, amma sürgünlikten soñ tek üçü sağ qalğan. Sinaverge elâk olğan emcesiniñ adını qoyğanlar. Aqşam ölgen, babam ise baqsa, buzdayın, üşüdi dep tüşüngen. Onı quçaplap sabağace onı ısıtmağa tırışqan. Özbekistanda Sinaver ağa özüniñ qırımtatarı olğanını añlap, Vatanına, Qırımğa qaytmağa ıntılğan. Universitette oquğan yılları milliy areketimizge qoşulğan. Bu sebepten 1986 senesi sovet akimiyeti onı üç yılğa maküm etken. Ecdatlarınıñ toprağına Kadırov tek azat etilgen soñ 89-ncı senesi qaytqan. 2015 senesiniñ başında Rusiye sıñırcıları Sinaver Kadırovnı Qırımdan çıqardı, çünki qırımtatarlar işğalini tanımadı. Başta ana-babamnı sürgün ettiler, soñra meni de. Şimdi Sinaver Kadırovğa Qırımğa kiriş yasaq. O, Kıyivde yaşay. Ukraina siyasiy mabüslerine qol tutıp, olarnıñ qorantalarına yardım ete. Sinaver ağa kelecekte Qırımğa qaytacağına ümüt besley. Mında bu sebepten bulunamız, Qırımnı azat etip, serbest Qırımğa qaytmaq kerekmiz. Sinaver Kadırovnıñ torunı da Emir-Rahman ecdatlarınıñ toprağından uzaqta doğdı. Oğlançıq daa bir yaşında ve o da iç bir kere Qırımda olmadı. Sinaver ağa yaqın zamanda torunı Qırımnı körecegine ümüt besley. Halise Zinedin, Olga Volınets, Dmitriy Borşç, Selim Tohtarov, UA TV. Haytarma, sürgünlik aqqında birinci uzun film altı yıl evelsi taqdim etildi. Film Qırımda işğalden bir qaç yıl evelsi çıqarıldı. Gece vaqiaları, mal taşığan vagonlarğa adamlarnıñ yükletilüvi, Bağçasarayda 1944 senesi mayısnıñ kerçek adiseleri olıp keçken yerde çıqarıldı. Rejissör ve baş rolüni oynağan Ahtem Seytablayevnen sürgünlik qurbanlarınıñ añma künü arfesinde Mühbirimiz İmran Useynov körüşti, tafsilâtlıca onıñ levhasında. Kim o? Kto tam? Otkrıvayte, NKVD! I boli vospominaniya. Yürek ağrısı ve hatırlavlar, babamnıñ, anamnıñ, qartbabamnıñ hatırlavları. Sürgünlik vaqtında Ahtem Seytablayevniñ babası dört, anası altı yaşında edi. Haytarma filminde anasınıñ hatırlavları esasında çıqarılğan üç levha bar. Nu, vsю жизнь, когда живешь, и. Bütün ömür yaşaysıñ ve mıtlaqa Qırımğa qaytmaq kerek olğanımıznıñ aqqında eşitesiñ. Seytablayevler qorantası tuvğan Qırımğa Ahtem 17 yaşında olğanda qaytıp keldi. Sürgünlik aqqında film bir türlü oğlunıñ babasına borcudır, dep ayta rejissör. Kütleviy leyhalar çıqarılmağa başlağan vaqıtta taqım göñüllilerini davet etmege başladı. Bütün Qırımda bir qaç biñ qırımtatar cevaplandı. Olar o qadar bizge yardım etmek istey ediler ki, o qadar diqqatlı ediler ki, o qadar yahşı oynay ediler ki, tilim bile aylanmaz olarğa kütleviy levhalar artistleri demege. Aktörlar arasında sürgün etilgenler de bar edi. Kogda ya zadal vopros. Siz içün bu ne kibi sual bergenimde eñ çoq böyle cevaplar eşittim, Bu filmde iştirak etüv, hususan sürgünlik levhaları ve hususan mal vagonlarına yükletüv levhaları öyle bir özüne ham ilâc, acı, amma ilâc. Çekiş meydanğa adamlar aileleri içün qıymetli olğan şeylerni ketire ediler. Misal olaraq, filmniñ levhalarından birisinde bir qartbaba omuzında tikiş maşinasını taşıp kete. Bu, 1944 senesi sürgünlik vaqtında Qırımdan Özbekistanğa alıp ketilgen tikiş maşinası edi. Ya ne predstavlâyu. O zaman 44 dördünci senesi mayıs on sekizinde ve şimdi de Qırımda yaşağanlar ne is etkenlerini tasavur etip olamayım. Aselet böyle yapıla, tevqifler, saba erte evlerge basıp kirüvler, işğalcilerden ğayet eyi sürgünlik tarihını bileler ve qırımtatarlarnı kene de qorqutmaq içün er şeyni yapalar. Qırımda işğalciler filmniñ kösterilüvini yasaq etti, bundan da ğayrı o Rusiyede yasaq. Resmiy sebep, sovet askerleriniñ aqaret etüvi. İmran Useinov, Sergey Savçuk, UATV. 1944 senesi qırımtatarlarnıñ sürgünligi Qırım yarımadasınıñ tamır halqlarına qarşı repressiyalarnıñ eñ balabanı. Tarihçilerniñ malümatına köre, bu vaqialarğa azırlıq da on sekizinci asırnıñ soñunda başlandı. Qırımtatarlar üç asırdan berli, üçünci asırdan berli yoq etilüv qorqası altında dünyada sağanaq qıdıra. Qırımtatarlarnıñ eñ büyük diasporası Türkiyede yaşay. Olar milliy urf-adetlerimizni nasıl saqlağanları aqqında Aleksandr Kulibabanıñ levhasında. Kelmişim şimdi senin üstüne başına. Ekrem Şahin. Gireyim. Al, al bakalım. Milliy adetimiz üzre, ev hanımı Oya Deniz Çongar Şahin çekim gruppamızğa qave pişire. Türkiyede olarğa İcretçi qırımtatar derneginiñ temsilcileri deyler. 75 yıl evelsi olarnıñ qorantaları rejimden qaçmağa zorunda qaldı. Soy-sopları ise Stalinniñ buyruğına köre Şarqqa, Orta Asiyağa ve Uralğa sürgün etildi. 1944 deportation. 1944-nci, yigirmi asırında eñ büyük genotsidlerden, Stalin rejiminiñ eñ deşetli cinayetlerinden biridir. Sovet Birliginde sürgünlik gizlene edi. Vatanda olğan vaqialar aqqında icret etken aileler tek aqrabalarından kelgen mektüplerden ögrene edi. Bizim ailemizde zaten. Babam bizge Qırımnı unutturmadı, pek diniy insan edi. Er ay evimizde bütün qorantanı toplap, dualar keçire edi. Duadan soñ er bir soyumıznıñ adını hatırlata edi. Biz içün bu, tarih dersleri edi. 1950'li yıllara kadar hiç haber alınamadığını biliyorum. Ellinci seneleri qart-qartanamdan mektüp aldıq. O, Samarkandqa, balaları ise Ferganağa sürgün etilgen. Sürgünlik künü qartanam qomşu köyge musafirlikke ketken, balaları evde qalğan. Çeşit köylerde olğanları içün çeşit yerlerge sürgün etilgenler. Qırımtatarlar sürgünlik ve Vatandan uzaqta yaşayış aqqında ağız-ağızdan ikâye etkenler, öz küçünen mecmualar bastırğanlar ve olarnı bütün dünyada tarqatqanlar. Bir şeyler yapmaya, onlara dahil olmaya başladığım zaman. Özbekistandan Yıldız mecmuasını ve Lenin bayrağı gazetasını ala edik. Andan maqalelerini kiril urufatından latin urufatına çevirip, olarnı mında, Türkiyede neşir etilgen Emel mecmuasında bastıra edik. Türkiye qırımtatarlar içün telükesizlik adası oldı. Bugün memlekette tahminen eki million qırımtatarı yaşay. Sovet Birliginiñ dağılmasından ve Qırımnıñ Ukraina terkibine kirmesinden soñ mında yaşağanlar tuvğanlarınen yañıdan bağ qurıp, Qırımğa qatnamağa başlaylar. Amma çoq. Bizim tamırlarımız pek qaviy, halqımız küreşni toqtatmay, ana toprağımızğa ayatqa turmağa, milliy mekteplerimizni açmağa, matbuat vastalarımıznı inkişaf etmege ve ve mediyetnen tarihımıznı canlandırmağa başlanğanımızdan soñ Qırım kene de Rusiye tarafından işğal olundı. Qanunsız işğalden soñ olar kene de Vatanına qaytıp olamay. Halqınıñ tarihı ve medeniyeti aqqında hatıra saqlamaq içün qorantanıñ dostları Qırımdan çeşit ediyeler yollay. Halise Zinedin, Aleksandr Kulibaba, Olga Budnik, Ediye Kataman, Selim Tohtarov, Ankara, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.